Ilitum achatai along pen nangli, ilitum achannel along pen nangli kopilo kepudunji? Monit atum det kachari aphan kangvai, koson aron pensi ingvai pon nangji, lapen recho punon, kethe keding punon, koson aron pensi ingvai pon nangji nangli. Labangso ilitum achannel along pen nangli kopilo kethan unji lapen kepachinidunji, labangso aputhak nangli than tha to. Kardom. To, than thekthekthe seta neli ta inut amonit penak apot, monit penak apot, neli ta nening alam do, nening alam abang rat aphan chethanpo. Si thanthe aphrang, kadokave kelang rat aphan kardom chipiklo, kardom. Kethe keding recho kethe, arleng kethe kangvai, koson pen aron si kangvai nangji pusi neliphan nangkarjulo. Kangvai nangji puke ingcham aphan ke ingvai nolo. Lapen kecho kejong bohor aram aphan ta ingvai nolo. A-ot kelangno si aphan ta ingvai nolo. Aphu heno hi aphan ta ingvai nolo. Bang amar atar amek kesodung atum aphan ta ingvai nolo. Damthap damphru atum aphan ta ingvai nolo. Alam sok atum aphan ta ingvai nolo. Aning sedeng rong atum aphan ta ingvai nolo. Kangvai no ason dopik, amek kelangno dak aphan ta ingvai nolo. La kadokave bang apiso theklong, bang akoyang theklong, theklong mirak atum aphan ke ingvai nolo. Inut det keja abang aphan kangvai pulo tangte aning angthin kelongtang lapen kemesen amonit, lake rat aphan chari thekji pu kangvai aron ke lason helo. Aning sedengdedet nangji, aning dingjin nangji. Lapen rat aphan kaiketa kamatha aning chepedingjin pen matha thek nangji. Aning thiplut dokok le pu tangte laphan abang ke kopisi kangvaipo, ingvai nolo. Lapen mo alangliphan ingvaidet aphi pulo tangte, example inut arleng kethelo pu ili chepathe tang-o aphi, a-ot adur chinidet amat ingvaidetlo pute mo aphi ketam long do ra, rengso dun ra tan vetpo. Lake kangvai abang, kangvai ahut henlo, min akenangsot. Nang recho kethe le ingvai non. Pino non, son thak det keja CM, EM, MP, MLA atum aphan le ingvai non. La kadokave kangvai. Pila keja abang kangvai pulo tangte rat atum adai lo lake. Rat atum adai abang ke pilo ma, komatme abang ne recho choji pu pen ajok, halabangso recho akhi adat pen nephan ho dei, nangsapur dun dei, nangpahai dun dei, lam kethe nangpu dun dei pu pen ajok la kipidun atum anta lake kaheno dak amonit aphan theklor si kipidun ni pu la anum ta aphu kahenolo. La rat aphan keklempi kedampi aning chepaningdingjin. Chebohong dundepin, chingchek dundepin, sorsar dundepin, morsar dundepin, ahok alam, ahok ningje haidet, ahok akam, ahok klem haidet. Jo, lason atum aphan nangji. Angthin kethe puta, thambak be, adai ave, areng ave aphan ta sap thorthor det, bung thorthor det. Lason angthin kethe abang kalidet nangji. Angthin kethe pulote aron re atum aphan ketam hai, aron re aphan kepu hai, kelong nangji apo ani ateng kehang hai, keklem nangji akam ateng keklem hai. Latum abangsi recho apun lo. Hala kopilo ma, thang adai ave aphan ta san thorthor det hai pu anvet chot abang akethe kere abang ke CM le man, MP le man, MLA le man, recho le man, rong gaonbura le man, ajat le man seta latum ke man jongjong lo don atum. Neli pudamji abang ke. Ahok akangvai ke keklem chepaningdingpik nangji, lapen aning kengpik nangji, kamatha mepik nangji. Lalo, lapen abang aphan ahok kangsai thek nangji. Adai kave ta adai pave pame nangji, adai don ta adai pado pame nangji. Jo, laso akam keklem, pilo ma ot hip thek, ot hip hai abangsi keja abang pu hok nangji. Seta komatme sok mantung isi pen, ok ethan pen, nane pilo ma ahor ebong pen, ane van pen ajoine, poisa pharo pho pen ajoine, arleng kethe kechongvaidun ke lake ale kave, arleng kethe kangvai kali. Akhi adat kelukdun, amek kethedun, pilo ma kecho jong bohodun, rat aphan chinine, khei aphan chinine, jutang aphan chinine atum lo lake. Ahok jutang chinghon binong, khei chinghon binong, rat aphan chinghon binong, le pute rat akangvai ahut ke lahai ot adur chini pemesi vote pi nangji, lapen Kopine rong asar, rup asar, rong asar kecho ahut kangvaidun setame, ahok kroidun peme nangji. Gaonbura kechoji abang, a-ot adur chinidun peme nangji. Neli kepudamji alam aputhak abangke lahai helo. Lasi ilitum rat atum apalong piloma adai, ili rok titi ke lake itum kangvai thekthe pulo. Ilitum jongsi kangvai thekthedet le pute kesung ta ilitum si phopo. Rat atum si kangvai, mesen pute rat atum si longpo. Henodak abang si kangvai, henodak kevang pute rat atum si longpo ta. Kelongji ta ilitum lo, kangvaiji ta ilitum lo, kecholongji ta ilitum lo, kecholongle ta ilitum rat atum. Lasi kangvai abang ning ingthir-et ning aklong pensi, bang akhi adat luklepin pen, bang atangka maha hanghepin pen, ning aklong pensi kethe keding kangvai arni ke ingvai nangji. Seta, lapu ingvai thapthap ingvai pupru dali pute, lake amuk kevangve akam lo, kesungji ta ilitum lo. Ako pen ta aron do. Piloma sar kangvai, sar kebat. Halahai aporon puthi along lang non tarlip tame. Non ke ilitum ke Sixth Schedule ahavar pulo, seta ilitum Karbi amphang binong, ita phurkimo, alun atomo, ajutang ajoban aniti niyom anta ilitum ta damkrelo. Isivet lo. Recho the kangvai pulo tangte, mamuli kali, rong asar kecho ta mamuli kali, rong asar kangvai ta mamuli kali. Adhek pen adhek arong asar atum abangke, nephan rong asar nangpacholongpo, an nangjurdun thekser le pute, ison bak kachechak dodo. Halason ta kalidet nangji. Athe ke, labangke, rat atum si ingkangvai dangdetlo apot, aning aklong chini peme nangji, la kachini aputhak, mo ta ne sungjok plot nangji pu abang le chemathadun nangji. Pini neli la-an apot dingam o-elo, lahai alam aputhak, nening aklong pensi neli chethanlo, kangvai aputhak, kangvai alam abangke neli ahin penke la-ansi than-ik thek chotlo. Kardom.